Weekend, weekend, weekend. Weekend costa otro si nada no ta poco pa weekend. Semper pa subi caya sin para. Ta vibe. Bon, mi ta kere Data Panic ta un di e proyectonan cu a cuminsa na aña 1999 y el a bira un proyecto cu a cana su caminda despues di hopi hopi composicionnan, shete album. Mi ta kere ta algo cu hopi hende conoce cu nos ta haci algo diferente, pero semper teniendo e sentimento di nos cultura, nos folklore den e curason di e musica, pero den un bachi moderno, den un bachi mas diferente, nan mi pone asina. Y mi ta kere cu e ta un proyecto cu ta den hopi di nos curason, di mi sigur, y vooral cu e impacto cu Data Panic ta tin semper pa loke ta trata brasa elementonan, bo sa, di caha orgel, di tambu, nos grandinan y cu tur hende semper ta hopi habri pa forma parti di dje. El a bira un famia grandi awor aki. Mi a cuminsa, claro, cu musica, ban bisa, folklore, paso mi tata ta musico, mi omonan ta musico, full jaren weg, mi nos a lanta den e saus di tocamento di wiri, tambora, cuarta, vihuela, vio. Anto ora mi tata teenager, bo ta bisa bo ke haci algo toch otro, manera bo sa tur hende, nos ke haci algo experimental. Experimental, e tempo bo ta bisa que esey ta pa grandinan, bo ta bira mas rebelde. Anto m'a cuminsa cu un banda e tempo ey cu tawata focus un tiki mas riba musica kisas alternativo, un tiki rock. Nos tata experimenta hopi, pero mi tata sinti cu e no tawata exactamente ainda loke mi tata kier. Anto m'a bay traha na un lugar pa mi por a cumpra un computer chikito pa mi siña traha cu Cool Edit, segun mi yama e programa, un di prome programanan e tempo ey. Pero e tata tuma mucho tempo, usa computer tata nobo. Anto mi tawata fan di Basic One, cu tawata haci beats, etc. Anto m'a yama Kurt KD, DJ KD, un biaha, puntr'e si mi por pasa serca dje pa nos papia wak, bo sa, pa mi wak con e ta haci'e. Y Kurt tata tin su camber na Wayaca cu hardware so, nada di computer, ke men, bo sa, Ensoniq, que gai dat mane Magic Fingers mi ta bisa, mi dede nan ta asina aki, machine. Anto el a siña mi con e ta produci beats, kico ta sampling, anto m'a wordo inspira totalmente, pasobra el a habri full un mundo nobo pa mi ora, y ami cu ne sinta, mi ta core tempo ey Ruben Oduber, Box, tawata ta bon friend, pero e tambe ta gusta loke nos ta haci, e ta yuda mi hopi, y nos ta scucha disconan. Anto den tur e proceso e Kurt ta sample tambe, anto ami cu ne a traha hunto Some Caribbean Music. Anto djeinan m'a bisa, "Bo sa, esaki ta loke mi ke hasi ku e beats, ku e, ban bisa, modernisa elementonan." El a habri e posibilidat. Anto di Some Caribbean Music bin ariba, e resto ta historia. Oh, paso Data Panic a ku e cantica e eigenlijk tur cos a cuminsa. Durante añanan bo ta siña kico e industria di musica ta tambe, pasobra cu bo por traha music, pero e musica ta keda serca bo of den studio, bo mester siña con pa bo bay mercadi'e, con pa e yega serca hendenan pa nan scuch'e. E tempo nee, berdad, manera Some Caribbean Music, mi por corda bon bon, Gerald Besleek ta na Magic y e ta un di esunnan a pick up e cantica lihe, el a bay radio, bo ta tin top di dia, ke men, pero ta radio so, no ta di internet. No tin un network grandi. Nada ainda. Despues a bin MSN, cu bo ta manda cu via MSN, bo sa, bo ta spread, anto tiki tiki awendia, claro, bo tin industria bira digitalisa, Spotify, etc. Anto poco poco den e proceso di crece tambe como DJ, ta afo, studia afo, bay bin, bo m'a siña, m'a traha un netwerk cu yuda cu mi ta pensa cu e area di e nos islanan ainda por haya mas, ban yama, infrastructura di music, ke men, es decir, con bo ta distribui music, con nos por gana sen cu e rights nan, Buma Stemra. Anto den tur e proceso nee m'a cera un acuerdo cu Sony Music Publishing pa nos por lanta hunto un label y asina yuda duna oportunidad na mas hende cu ami tambe haya tempo ey, pero cu awor aki bo por yuda mas hende tambe structura pa nan music yega e fonan, pa asina e islanan por haya un, ban bisa, un miho industria pa tur hende por tin e posibilidad di laga nan musica awor scucha. Nos a toca varios caminda. Hulanda, nos a sigui bai hasta un tour chikito cu e maestro Vicente Vicente Ras riba tambú. Nos a bai Colombia varios biaha, Bogota, m'a haci tres, cuatro presentacion einan tambe. Ke men Colombia sigur fe cabes mi ta corda mas algun, pero mi ta kere cu e core, e simia di Data Panic semper ta e sentimento Rubiano. Ke men akinan e ta move mas cu efo, pero nos tin fanbase nan tur caminda. Mensahenan ta drenta te di Turkia, te, bo sa, dus e ta great pa wak cu durante aña bo musica ta yega na diferente hende y cu ta comprende cu Aruba ta asina multicultural cu nan ta sinti cu tin un saus di nan tambe den e musica y esey ta haciele mas special ainda. Ora bo ta drenta den e area politico e ta bira full un otro storia. Esey ta algo cu m'a siña, un les grandi cu m'a siña ta cu ora bo comunidad ta wak bo den e rol cu nan ta disfruta di bo, cu nan tin e relacion ey cu bo, esey ta e imagen cu nan tin di bo, di compositor, di, bo sa, di ta e guy cu ta Trece alegria. Trece alegria, comparti tristeza, pero in ieder geval e ta uni tur. Anto na momento cu bo ta bay den politica e machine politico ta asina grandi y toch polarisa ke men bo sa e denan ta bo tin e diferencianan entre nos ta wordo highlighted pa juist pa bo wak unda hendenan kier sinta y esey ta trece cune cu hopi hende uno ta ta bira emocional ora mi a drenta pa ama pensa mi ta drenta pa duna un aporte di mi banda, pero toch bo ta siña cu bo sa e ta Bo tin ku keda kisas un tiki den bo ròl di loke kon bo ta kontak, kon bo kontakto i bo relashon ta ku bo komunidat. Pero atrobe mi ta kere si ku politika ta importante pasobra e ta afektá nos tur, bo sa. Bo mester tin mentenan nobo i energianan nobo den djele trahando hunto ku esnan ku ya tin hopi aña tambe den politika pa nan por pa bo tene un base tòg mi ta kere solido i sigur pa bo pa bo isla, pero manera mi ta bisa y mi ta bisa esey cu tur respet, politica toch ta trece hopi sentimentonan di division y musica ta trece hopi sentimento di union. E punto principal ta ta pa bo, si bo ke echt hacié, pa bo tum'é na serio. Bo sa, musica ta hopi mas cu djis sinta, chill, bo sa, anto pasa pret un rato, cual por, cual ta parti di dje, pero si bo ke echt logra den djele, bo tin cu tum'é na serio. E ta un trabou basta duru, ke men ta oranan largo di trabou, ami komo produktor ta traha tin ora djes, 12 ora pa dia, paso ta produkshonnan ku bo sa e ta leuk al final ora ke ta efo, pero e proseso ta hopi largo, por prome bo kuminsá kiko bo ke logra, bai graba, despues traha e kantikanan, despues e mixing, e produkshon total, e mastering, kon bo ta bai merkadié, ke men ta un e ta un industria chikito riba su mes, un proyekto hopi grandi. Pero mi ta kere ku e importante ta ta pa bo no kai den e tentashon di ku bo ke traha hits òf ku bo ta skucha kiko ta e for anto bo tambe mester ta esei. Pa bo ta realmente na loke abo ta sinti ku ta di bo, ku bo ta sinti bo bon kuné, ku bo ta sinti ku ta un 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 ekspreshon di bo mes. Anto na momento ku bo ta kontento ku loke bo traha ya e ta un sukses kaba. Anto e ora bo por kompartié ku otronan pasobra bo ta haya algu outéntiko, bo ta haya un vibe diferente. Sí, mi kier a invitá tur hende klaro pa skucha nos, vòlg nos riba medio di komunikashon, tur nos social medianan, na unda ku awor aki Data Panic ta lansa un album nobo grabá full ku músikonan lokal, algun internashonal tambe, pero nos a bai bèk na e roots, nos a bai bèk na loke ta di nos, elementonan folklor, E base ei pero den un era moderno, un bachi moderno y mi ta invita tur hende pa scucha esaki. E album yama Renace y nos prome single cu yama Caribe featuring un artista chileno cu ta biba na Amsterdam cu yama Maurino sali caba ke men mi ta spera tur hende por disfruta di djele y danki semper p'e aporte di e ultimo 25 añanan aki di Data Panic. Thank you. Del Caribe, somos hermanos, nos damos la mano, juntos se resiste. De Canales a Playa Blanquita, uno tiene lo que necesita, a quien falta aquí.